Jadi hari ini aku lagi main slime. Aku habis beli kan berwarna-warni. Ini aku belinya di Lotte tahu. Ada namanya slime time. Wih, cepat. Apa sih maksudnya? Itu kayak air ya. Aku baru rasain, padahal aku udah beli tahu yang warna apa tuh namanya hijau. Wih, ini slime itu nggak lengket. Ini lihat nih. Kayak air tahu. Ingat tuh kan? Terus kalau masukin tuh, dia kayak oh my god banget tahu pas masuk nggak? Oh mama, ya. Masuk nggak kau? Please masuk dong. Ayo. Masuk. Cepat dong masuk kamu. Ketinggalan. Yuk. Apa sih ini maksudnya ada tanda nih? Ini aku lepas. Ini ada tandanya. Tuh ada tanda tahu? Tuh. Ada. Nah ini kita kalau gini. Tuh kan, kulit. Itu aku baru beli tadi. Jam berapaan Pak? Oh jam 6. Tadi aku ke Lotte. Aku habis main sama temenku. Habis main, aku main HP. Aku ganti baju. Habis ganti baju aku berangkat ke Lotte dan aku udah mau pulang dari Lotte, tapi aku bukan pulang, aku bakal ke Blok M. Entah guys kita videoin ke aku bakal di Blok M aku bakal main ke Amazon di Blok M Plaza di Fatmawati ya, bener kan? Di Fatmawati kan Blok M? Salah enggak lah, nggak tahu deh, aku nggak tahu tempat di mana. Tuh kan di slime yang wigu-wigu. Itu cukup. Tisu. Ini si wigu-wigu. Slime apa? Nih kamu lihat ya, ini kita buletin. Nah, nih kita kayak gini. Tuh beneran udah teksturnya itu kayak air banget gitu loh. Ini aku pernah beli di Indomaret. Kalau nggak salah di Indomaret deh. Aku pernah beli, sekarang aku beli di Lotte. Baling-baling bambu. Ya. Toplok. Aduh, toplok. Ya. Ini kita gini, terus gini. Ini biar tercampur semua. Jadi hari ini aku lagi punya slime tuh. Itu slime itu teksturnya itu kayak air nih, bisa diginin. Nih 1, 2, 3. Tuh kan? Terus sini bisa jadi baling-baling. Baling-baling bambu. Itu aku belinya di Lotte. Harganya 14.000. Tuh bisa diginiin. Ya copot.
Jadi kita bisa gabungin. Kalau kita gabung, ini bisa jadi ular lah. Sedikit ularnya bisa kita gulung. Itu kan ada suaranya nih. Kan soalnya kayak air lagi ciplak gitu nih. Lady, copot. Nih kita bakal belah. Kita gabungin. Aku beli yang berharga itu 4.000. 4.000 aja ya. Ada di